di rumah. Mel. Cek koleksinyo, Mel. Kita cari koleksi selain taranak, selain anjiang buru, ko koleksi si Soza. Ada kucing. Ini bagus saya warnanya. Bisa kita bawa pulang, Yan? Itu mah besar. Oh, ni besar ni kucing meong. Gimana sih cara? Bisa bawah, bisa ke atas, bisa tangga. Dia mau ke sana. Kita cari si Koza ado ndak di rumah, di sana sadonyo. Assalamualaikum. Oke, dunsanak kasadonyo, kini kito lah tibo di kediamannyo Foza. Wah, salah satu anggota Women's 4D dari Bintang 42C ya. Foza. Kini, nah, cerito-cerito je Foza. Menurut Foza, berburu tu apo? Berburu tu samo dengan olahraga, terus silaturahmi yang walaupun wak jauh-jauh ya, Kak, kan? Ya, betul. Jadi kan silaturahmi itu tanpa batas. Nah, yang jauh jadi dakek. Yo, yang jauh jadi dakek. Iyo. Jan malu-malu lu, Foza, leh. Malu-malu lu, Foza, leh. Kalau dia Retno, dia tak ada malu. Lah, ada je malu. Ah, tak malu, Foza, ya. Kayak banyak yang kawan-kawan yang lain yang ndak wak kenal, kalau di arena wak bisa jadi kenal, bisa bertambah, ya. Sanak. Itu menurut versi tadi. Ajang silaturahmi, olahraga ya, Foza. Oh, kan awak cewek ko padusi di Minang. Pasti urang sakuliliang ko ado nan baranggapan negatif ko awak. Baca, baca, nah, mananggapi nan kecek-kecek negatif dari tetangga-tetangga Foza yang sabalah-sabalah di muka rumah, macam. Kayak awak baburu ko dek Kak kan samo wak olahraga, wak maupun silaturahmi. Wak pun kan indak hal wak, pelajaran wak pun kan indak negatif tu, indak yang paburuak tu. Mau di awak di paburuan tu indak lo. Emang iyo sih, nyo wak magadang wak masasok rimbo. Tapi kan wak ndak baduo-duo samo cowok tu, rami-rami, kawan-kawan. Jo apak-apak. Jo apak-apak, jo mamak-mamak, jo kakak-kakak, yo. Pai bakeluarga lo. Ah, kalau Foza ko pai baburu, jo amaknyo pai. Ah, jo adik-adiknyo pai. Ah, pertanyaan yang paling penting. Pertanyaannyo, Foza jomblo atau indak? Jalah ado cowok, jan ndak jomblo tu. Ado cowok. Pengakuan. Itu berbunga-bunga cowok dah, nak. Lai diakui, mah. Diakui di YouTube-nyo, kan. Patah hati lah jomblo sadonyo, leh. Eko buek hati mangkari-kari, ya. Oke, dunsanak kasadonyo, kito bongka kandang Foza, kito Jan dibongka, baa caro mambongka? Cari urang, urang pindah ke kandang puso. Oh, jan lai. Kito cari-cari lah taranak-taranak Foza. Bara ikua, Za, kini, Za? Anam. Anam. Untuk pai buru alek? Bawa sado. Bawa sado. Buru tap-tap, bawa sado. Bawa sado. Kemon. Kita cek-cek kandang Bintang 42C Polri Solok. Anggota, dan salah satu dari anggota Women's Polri. Foza, Bintang. Enam. Pakai anak apo, Za? Kudo. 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 Eh, kudo ko. Ko yang malang itam ciek lai. Molet. Siapa? Molet. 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 Apa? Merah ko? Si merah. Si merah. Namo si merah. Apa? Nan samuik ko? Lupa. Lupa ko samuik. Anton, Anton, Anton. Ko sia namo tu? Ulang, Lek. Merah. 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 Ko nan samuik ko, tu basenter, iko basenter lo ko. Tu apo kasih tu kameramen? Kameramen maksudnyo tu. Geser. Ini yang merah siapa namanya, Za? Sembarang se namonyo. Anjang lu bagi namo ya. Berikut. Oh, Joki maka. Joki nama weh. Joki, Joki. Si Joki. Si iko sia namo, Dek? Sia namo tu, Dek? Hah? Galang. Galang namonyo, Galang ko adiknyo si Foza. Malu jo kamera. Molly, Molly, diam. Diam. Siapa tu nama? Molly. Iya. Sasek telingo ko tadi ya. Ya, Molly, Kak. Untuang dah kepleset, kan? Molly, Molly, diam. Hei, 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 hei. Hei, hei, hei. Sayang. Molly, Molly, Molly. Jadi yang untuk buru alek biasonyo nama buka dulu, Moza? Foza? Yang buka dulu kudo, Bang. Kudo nomor 1. Ya. Yang urutan kedua? Polet. Polet tu. Oh, di situ kedua. Ya. Yang hitam kedua. Yang ketiga? Yang ketiga ikut. Joki. Joki. Yang hitam ni siapa, Za? Hei, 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 sayang, hei. Sampai di siko dunsanak sadonyo, ikolah keseharian taranak-taranak Foza dari Bintang 42. Jangan lah, anjang aja, Cek Lea. Hah? Anjang aja bulu tabal lah, Cek Lea. Mananya? Ambek. Duluan. Ambek. Yang Siberia tu kan. Ambek. Eh, aduh, aduh. Udah, Le. Jangan bengkok, ah. Jangan bengkok lagi. Jangan bengkok, Bang. Cici, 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 Cici. Foza. Buka kan? Kironyo lari buka sana. Oh! Ya. Tengok tak? Tengok tak? Besok, besok, besok kan? Cici. Oke, dunsanak kasadonyo, jangan lupa subscribe Anto Puso 4B Channel. Kita lihat ke kandang Women's 4B, 4B Solok ya. Dadah.